العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح غشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة
لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم
حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين أرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ورضائه وقربه وثوابه سبحانه. اللهم يا من مقاليد الأمور كلها بيده وإليه يرجع الأمر كله يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ومن والاه. أما بعد.
فهذه قراءة من كتاب الآداب تأليف الإمام الحبيب محمد أمين بن إدروس بن عبد الله بن عمر بن شيخ أبو بكر بن سالم أمتع الله بحياته حفظه الله تعالى ورعاه وسدد خطاه. Alhamdulillah, pada kesempatan yang mulia ini, di hari yang mulia, di hari Jumat, di mana hari ini disebutkan di dalam Al-Qur'anul Karim, dijadikan satu nama daripada surat yang ada di dalam Al-Qur'an, surah Al-Jumu'ah, karena kemuliaan yang dimiliki oleh hari Jumat. Dan kemuliaan hari Jumat akan kita dapatkan kalau kita mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah di hari Jumat. Kita menjaga adab-adab di hari Jumat, di antaranya yaitu memulai dengan sholat subuh berjamaah pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah, yang dibaca adalah surat Alif Lam Mim As-Sajdah. Adapun pada rakaat kedua yang dibaca setelah Al-Fatihah adalah surah Al-Insan. Lalu di antara adab di hari Jumat yang dianjurkan untuk dibaca adalah suratul Kahfi, dan alhamdulillah semua surat ini telah kita baca. Masih banyak lagi di antara adab saat kita berada di hari Jumat. Baik, mari kita lanjutkan kajian kitab adab. Pada kesempatan yang mulia ini kita akan bacakan adab yang ke-20, ialah adab ketika datang seseorang yang membawa kabar buruk. Kalau ada orang datang kepada kita lalu membawa kabar yang buruk, kabar yang tidak bagus, kabar yang jelek tentang siapapun, tentang apapun, maka bagaimana sikap kita saat mendengarkan orang berbicara di hadapan kita membawa satu berita yang kurang baik didengar? Maka di antara adab-adabnya ketika datang seseorang yang membawa kabar buruk, di antaranya jika terdapat seseorang yang datang dan memberi kabar bahwa terdapat seseorang yang telah mengunjingmu, maka langkah dan adab yang harus dikerjakan adalah sebagai berikut. Kalau kemarin adab yang ke-19, ada orang memuji kita. Ini ada orang membawa kabar tentang adanya seseorang yang mengunjing kita, orang yang menfitnah kita misalnya. Kenapa di sini dikatakan ada orang membawa kabar tentang kita? Karena kalau buruk biasanya tidak dibicarakan di depan yang bersangkutan, tetapi kabar ini dibawa atau diceritakan kepada orang lain, lalu orang lain yang mendengar itu terkadang menyampaikan kepada orang yang dibicarakan itu. Maka bagaimana saat posisi kita menghadapi orang yang membawa kabar tentang seseorang yang mengunjing kita? Yang pertama, jika pembawa kabar tersebut termasuk orang yang fasik, maka janganlah langsung mempercayai perkataannya tanpa adanya bukti yang jelas. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hai orang-orang yang beriman, jika datang kepadamu orang fasik yang membawa suatu berita, maka periksalah dahulu dengan teliti agar kamu sekalian tidak menimpakan sesuatu musibah kepada suatu kaum tanpa mengetahui keadaannya yang menyebabkan menyesal atas perbuatanmu itu. Ini sebetulnya berlaku untuk apapun secara umum. Ketika ada satu berita, satu kabar, satu informasi yang itu menurut kita belum diketahui benar dan tidaknya, valid dan tidaknya,
baik itu kabar tentang diri kita, apalagi tentang keburukan kita yang dibicarakan oleh orang lain, atau tentang keburukan orang lain yang diceritakan di depan kita, atau tentang berita apapun seperti di media sosial misalnya. Maka langkah pertama yang harus kita lakukan adalah tabayyun, klarifikasi. Jangan langsung menerima berita itu dengan begitu saja. Karena nanti khawatir akan terjadi sesuatu yang membuat kita menyesal di kemudian hari. Ada orang membawa kabar buruk. Maka langkah pertama, jangan langsung percaya kepada si pembawa kabar itu. Apalagi yang membawa berita itu terkenal, dia suka bohong misalnya, dia sering berdusta, maka jangan langsung menerima begitu saja informasi yang dia dapatkan. Ini berlaku terutama di zaman sekarang, yaitu di media sosial, di mana berita bertebaran. Apa yang terjadi di luar negeri bisa kita akses sekarang juga. Apa yang terjadi di sekitar kita bisa dengan mudah kita sebarluaskan. Maka yang pertama, jangan mudah menyebar berita yang tidak benar dan jangan mudah menerima informasi yang kurang valid. Apa langkahnya? Tabayyun, klarifikasi, tanyakan. Kalau itu berkaitan dengan seseorang, tanyakan kepada orang tersebut. Jadi tabayyun ini penting. Jangan langsung di-share lagi, jangan langsung diterima begitu saja. Harus ada tabayyun. Dengan tabayyun ini nanti kita akan jelas apa maksud dari berita yang dibawa misalnya. Yang kedua, adabnya kalau ada orang membawa kabar buruk tentang kita, yang kedua adabnya menasehatinya bahwa hal yang telah dilakukannya adalah termasuk perbuatan namimah atau mengadu domba, dan melarangnya untuk mengulang perbuatan tersebut karena hukumnya adalah haram dan termasuk dosa-dosa besar. Allah berfirman, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Perintahkanlah dengan mengerjakan hal-hal yang baik dan cegahlah dari perbuatan yang mungkar. Jadi konteksnya, kalau ada seseorang datang kepada kita, dia berkata bahwa di luar sana kita diberitakan berita yang nggak baik tentang diri kita. Orang yang datang membawa kabar ini, yang pertama kita tidak boleh langsung percaya. Yang kedua, kita menasihati dia, hati-hati. Jangan sampai Anda membawa berita tentang saya yang dibicarakan oleh orang di luar sana, khawatir Anda termasuk orang yang menyebarkan namimah misalnya. Apa namimah? Mengadu domba. Mengadu domba ini berita dari selatan dibawa ke utara, berita dari utara dibawa ke selatan. Orang membicarakan si A di hadapan si B, kemudian disampaikan kepada yang bersangkutan. Nanti apa yang dikatakan oleh si A ini disampaikan lagi kepada si B ini. Akhirnya terjadi adu domba di sana. Maka ini dikhawatirkan akan terjerumus kepada dosa-dosa besar. Di antara dosa besar itu adalah namimah, mengadu domba seseorang, memprovokasi seseorang. Yang ketiga, langkah yang harus kita lakukan tidak berprasangka buruk terhadapnya. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsm. Jauhilah kebanyakan dari prasangka buruk karena sebagian prasangka itu adalah dosa. Tidak berprasangka buruk kepada orang tersebut. Adab yang keempat, janganlah benci kepada dirinya, akan tetapi bencilah terhadap perbuatannya, sebab dia telah melakukan perbuatan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, karena wajib bagi seorang muslim untuk membenci seluruh perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berlaku juga secara umum. Ketika ada orang melakukan keburukan, maka bencilah kepada keburukannya, kepada perilakunya, dan tidak boleh benci kepada pelakunya.
Ketika ada orang berbuat keburukan, maka yang patut kita benci itu perbuatannya, keburukannya, maksiatnya. Orang yang melakukan itu tidak boleh kita benci. Kenapa begitu? Ya, karena keburukan selamanya dia adalah keburukan. Keburukan itu tidak akan berubah menjadi kebaikan. Contoh misalnya perbuatan mengadu domba, perbuatan memprovokasi, berbuat namimah, maka selamanya namimah itu akan menjadi dosa, tidak bisa berubah menjadi baik. Itu akan selalu buruk. Tetapi orang yang melakukan dosa tersebut itu tidak boleh dibenci, karena pelaku ini bisa berubah, sekarang bisa buruk, nanti bisa baik. Sekarang dia bisa melakukan maksiat, nanti dia bisa bertaubat. Begitu. Maka yang dibenci adalah perbuatannya, bukan pelakunya. Sehingga ada pepatah ulama mengatakan yang harus kita benci itu adalah perbuatan, bukan pelaku. Jadi dikatakan akrahul maksiyah wala akrahul asi. Aku benci kepada kemaksiatan dan tidak membenci pelaku kemaksiatannya. Sehingga tugas kita yaitu menasehati orang yang melakukan kemaksiatan supaya tidak melakukan maksiat. Yang kelima, adab yang kelima, tidak berusaha untuk meyakinkan atau memastikan kebenaran atas kabar buruk yang telah disampaikan kepadanya. Berdasarkan firman Allah, wala tajassasu, dan janganlah kamu sekalian mencari-cari keburukan orang lain. Sehingga di sini kalau kita menerima kabar keburukan tentang orang lain, maka kita dilarang untuk mencari-cari keburukan orang lain. Biarkan keburukan orang lain ditanggung sendiri. Tugas kita menasehati, barangkali dia bertaubat kepada Allah. Yang keenam, jika kabar yang disampaikan kepadanya adalah tentang selainmu, kalau tadi tentang kita, sekarang tentang orang lain, dibicarakan, diceritakan keburukannya di depan kita, maka janganlah diceritakan kepada orang lain supaya dirimu tidak menjadi namam, pengadu domba itu tadi. Artinya apa? Kalau ada teman kita, ada orang datang kepada kita membicarakan keburukan orang lain, ya, membicarakan keburukan orang lain, maka saat kita mendengar cerita buruknya orang lain, jangan kemudian disampaikan lagi kepada orang yang lain, kepada orang setelahnya. Tutuplah, kalau itu memang aibnya seseorang, maka tutuplah aib orang tersebut, dan tidak pantas, bahkan jangankan menceritakan kedua kalinya. Kalau perlu ketika ada orang membicarakan aib orang lain di depan kita, kita dianjurkan untuk pergi dari tempat itu supaya kita tidak bersekutu dengan orang yang membicarakan keburukan orang lain. Walaupun kita tidak ikut bicara, pendengar setia itu sama dengan orang yang berbicara. Ada orang cerita keburukan orang lain, curhat ke kita tentang keburukan orang lain, kita dengar curhatannya, kita nggak ikut ngomong, sama berarti antara yang mendengarkan dengan yang bercerita. Maka yang lebih baik ketika ada orang berbicara keburukan orang lain di hadapan kita, kalau bisa kita cegah orang itu supaya tidak berbicara keburukan orang lain. Dan kalau tidak bisa kita mencegahnya, paling tidak kita pergi dari tempat tersebut supaya telinga kita terjaga dari omongan atau dari ghibah dan daripada namimah. Ini dikatakan ruwiya an Umar bin Abdul Aziz, dikatakan diriwayatkan dari seorang khalifah yang adil, yaitu Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, salah satu khalifah dari dinasti Bani Umayyah. Annahu dakhala alaihi rajulun, diriwayatkan bahwa sesungguhnya terdapat seseorang laki-laki yang mendatanginya, datang kepada khalifah. Fadzakara lahu an rajulin syai'an, maka orang ini datang kepada khalifah dengan
membawa kabar tentang seorang laki-laki yang telah mengunjingnya. Kemudian faqala lahu Umar bin Abdul Aziz ini berkata kepada orang yang membawa kabar itu, in syi'ta nadharna fi amrik. Kata beliau, jika kamu mau, kami akan memberitahukan kedudukanmu. Fa in kunta kadziban fa anta min ahli hadhil ayah. Kalau kamu membawa berita ini ternyata dusta, ternyata bohong, maka kamu masuk kepada ayat ini. Apa ayat? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Berarti kamu orang fasik kalau kamu bohong dengan berita yang kamu bawa ini. Wa in kunta shadiqan, kalau kamu benar dalam membawa berita ini, tapi berita tentang keburukan orang lain, memang benar, itu fakta misalnya, lalu dibawa berita ini, maka kata khalifah, kalau kamu benar, beritamu ini benar, fa anta min ahli hadhil ayah, maka kamu bagian daripada yang dimaksud oleh ayat hammazin masya'in binamim, yaitu ayat yang berkata yang banyak mencela, yang kian kemari menghambur-hamburkan fitnah. Ini hammazin masya'in binamim, kemana-mana berbuat namimah. Berbuat namimah itu provokasi. Maka kalau ada orang yang kerjaannya memprovokasi, membuat gaduh, mengadu domba, kerjaannya memprovokasi, dia berarti titelnya prof, bukan profesor, provokator. Panggil aja prof. Mana-mana orang diadu domba, buat kegaduhan. Si A diadu dengan si B di media sosial dan lain-lainnya, sehingga ini menjadi ulah terus dalam setiap kegaduhan. Orang damai, orang berteman, dibuat pecah pertemanannya gara-gara orang tersebut. Maka pada intinya di sini tidak ada benarnya membicarakan keburukan orang lain, itu tidak ada benarnya. Suatu ketika Rasulullah menemui beberapa sahabat yang sedang berkumpul. Lalu dalam perkumpulan itu ada seorang sahabat membicarakan keburukan orang lain. Keburukannya dibicarakan di tempat itu. Rasul dengar dan Nabi menasehati mereka. Kata beliau, janganlah kalian membuka aib saudara kalian di hadapan orang lain. Maka sahabat ini yang bercerita tentang orang lain ini berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang kami sampaikan di tempat ini fakta, bahkan sudah jadi rahasia umum. Semua orang tahu kalau yang kita bicarakan itu memang orangnya begitu. Benar, ini kita enggak mengada-ngada ya Rasul. Ini kita enggak membuat-buat berita, tidak membuat-buat sesuatu hal. Memang yang bersangkutan itu begitu, semua orang sudah tahu. Maka kata Nabi, kalau apa yang kalian bicarakan tentang keburukan orang lain itu memang benar, sesuai dengan fakta, orang tersebut memang begitu, itu namanya ghibah. Itu namanya ghibah, ngerasani. Nah, kalau apa yang kamu bicarakan tentang orang lain itu ternyata enggak benar, enggak sesuai dengan fakta, itu fitnah namanya. Jadi kalau sesuai fakta ini masuk pada ghibah. Kalau sesuai dengan fakta memang begitu orang yang dibicarakan tuh misalnya, maka ini menjadi fitnah. Artinya kita membuat kabar berita tentang orang lain yang tidak sesuai dengan kenyataan, itu fitnah. Pada intinya membicarakan keburukan orang lain itu tidak ada benarnya. Kalau misalnya keburukan itu sesuai dengan fakta, itu ghibah. Enggak sesuai dengan fakta, lebih parah lagi, masuk pada fitnah. Maka tidak ada gunanya juga bagi kita membicarakan keburukan orang lain, kecuali di beberapa tempat kita diminta keterangan menjadi saksi, misalnya disuruh jadi saksi di pengadilan yang harus kita ceritakan tentang keburukan seseorang yang ditanya oleh hakim misalnya, maka boleh di tempat-tempat tertentu. Kalau bukan di tempat-tempat tertentu, itu tidak boleh membicarakan keburukan-keburukan orang.
Maka kata Umar bin Abdul Aziz dalam lanjutan kisah di atas, wa in syi'ta afauna anka. Kalau kamu mau kamu akan saya maafkan. Kalau kamu mau kamu akan saya maafkan. Lalu kata beliau, faqala al-'afwu ya Amirul Mukminin. Al-'afwu ya Amirul Mukminin, bahwa mohon maafkan kami, mohon maafkan aku hai Amirul Mukminin. La a'udu ilaihi abadan. La a'udu ilaihi abadan. Dia berjanji aku tidak akan mengulangi lagi perbuatan tersebut. Jadi dari kisah ini bisa kita ambil satu kesimpulan bahwa ketika ada orang datang kepada kita lalu dia bercerita tentang bagaimana kita dikabarkan di luar, misalnya kan banyak ini sekarang, banyak orang yang, terutama orang yang kadang tidak aktif di media sosial, kita menghindar dari media sosial karena isinya misalnya lebih banyak mudorotnya. Misalnya kita menghindar, kita tidak punya akun YouTube atau akun apa, nggak punya. Ternyata kita dibicarakan di media sosial, kita sudah nggak tahu tentang diri kita apa yang dibicarakan oleh orang lain dalam media sosial. Datang orang memberitahu kita, Pak, jenengan itu dikabarkan begini, jenengan itu difitnah di media sosial begini. Padahal kita nggak dengar tentang apa orang lain berbicara tentang kita. Ada orang datang, jenengan difitnah begini, katanya si A begini, jenengan itu ternyata begitu. Nah, ini awalnya hati kita sudah selamat, kita nggak tahu orang lain bicara apa. Tapi datang satu orang ini memberitahu kita, mungkin tujuannya bagus, mungkin. Tapi kalau kita tidak sadar, kita akan terjebak dalam keburukan itu. Kita tiba-tiba percaya sama orang yang membawa kabar itu, bahaya. Maka posisikan diri kita seperti Khalifah Umar bin Abdul Aziz ketika dikabarkan seperti itu. Kenapa yang dijadikan contoh di sini adalah khalifah? Karena biasanya pemimpin tuh yang banyak dirasani. Ketika dia sudah nggak tahu ada orang ngerasani, datang orang bilang, wahai Bapak Khalifah, jenengan dikabarkan difitnah begini, jenengan diberitakan begini. Padahal beliau sendiri nggak tahu kalau ada orang ngomong kayak begitu. Maka kata Umar bin Abdul Aziz, sebentar. Kalau berita yang kamu bawa ini dusta, kamu berbohong, berarti kamu masuk dalam ayat in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Berarti kamu masuk kategori orang fasik. Kalau berita yang kamu bawa ini benar, kamu masuk pada ayat hamazin masya'in binamim. Kamu dianggap orang yang membawa atau mengadu domba. Kamu adalah pengadu domba, dan itu dilaknat dalam Al-Quran. Hamazin masya'in binamim, kemana-mana kerjaannya mengadu domba. Maka kata beliau kemudian, sudahlah, tidak usah sampaikan apapun orang berbicara tentang saya di luar, tutup itu, jangan sampaikan ke saya. Maka kata beliau, wa in syi'ta afauna anka. Kalau kamu mau, saya maafkan kamu. Kamu mengadu domba saya secara tidak langsung, kamu telah mengadu domba saya dengan orang itu, dengan orang yang membicarakan saya. Maka kalau kamu mau, saya maafkan kamu. Orang laki-laki ini bilang, faqala al-'afwu ya Amirul Mukminin. Maafkan saya wahai Amirul Mukminin. La a'udu ilaihi abadan. Saya tidak akan mengulangi ini lagi. Di sini ada dialek yang bagus, ketika dihadapkan dengan orang seperti itu. Jadi khalifah nggak langsung marah, diajak dia berpikir. Jadi nggak langsung kamu ini begini begitu, kamu ini menyebarkan begini, enggak. Diajak berpikir jernih. Kalau kamu dusta, hati-hati, kamu masuk orang fasik. Tapi kalau kamu misalnya benar berita yang kamu bawa, ya nggak baik juga, kamu menjadi pengadu domba, kamu menjadi provokator. Maka kalau kamu mau, saya maafkan dan jangan ulangi lagi. Dan orang tersebut berjanji kepada Khalifah Umar bin Abdul Aziz untuk tidak mengulangi perbuatannya itu. Baik, saya kira ini adab di saat kita mendengar keburukan kita dibicarakan oleh orang lain, lalu ada yang menyampaikan kepada kita. Yang pertama, jangan langsung percaya, harus tabayyun dulu.
Yang kedua, menasehati yang membawa kabar ini supaya tidak masuk dalam kategori namimah atau namam, orang yang mengadu domba. Yang ketiga, jangan berprasangka buruk kepada siapapun. Yang keempat, jangan benci terhadap pelaku kemaksiatan, tapi bencilah kepada kemaksiatannya. Yang kelima, tidak berusaha untuk meyakinkan, memastikan kebenaran atas kabar buruk yang telah disampaikan kepadanya. Yang terakhir, kalau berkaitan dengan orang lain, maka janganlah diceritakan lagi keburukan orang itu yang kita dengar dari lisannya orang lain. Insya Allah kita selamat kalau kita menjaga adab-adab seperti ini. Tidak ada kebencian dalam hati kita, dan hanya dihiasi dengan akhlak-akhlak yang baik, walaupun dengan orang yang telah membicarakan tentang diri kita, menfitnah kita, menghibah kita. Insya Allah pada pertemuan berikutnya kita akan masuk pada adab yang ke-21, ialah adab sebelum bepergian dan tatkala datang dari bepergian. Kita sering bepergian dan terkadang kita lupa dengan adabnya orang yang akan bepergian dan juga adabnya orang yang baru datang dari bepergian. Ada banyak di sini adab yang akan disampaikan, itu ada 40 lebih daripada adab tentang bepergian. Semoga masih diberi kesempatan oleh Allah untuk bisa hadir dan istiqamah setiap hari Jumat pagi subuh, kita bisa melaksanakan salat subuh berjamaah dan lanjutkan dengan kajian. Mari kita tutup dengan doa di akhir majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaudi'uka ma qara'nahu aw naqra'uhu fi hadzal majlis وما قبله وما بعده فاحفظه علينا حتى ترده إلينا وقت احتياجنا إليه يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وافتح لنا أبواب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.